Scaití ní dhéanann tú na rudaí a theastaíonn uait mar gheall go bhfuil an iomarca imní ort go dteipeodh ort. Nuair a bhíonn fonn orm déanaim gleo ag na gigeanna Is den chuid is mó den am sin an chaoi a n-imíonn mé Is breá liom a bheith ag úsáid suas mo chuid fuinnimh nuair a thiocfaidh sé go dtí ceolchoirmeacha Is breá liom sin chun a bheith ag labhairt m'intinn Má dhéanann tú sin tabharfaidh sé cumhacht dhuit Nach dtig ariamh a bheith agat ar a son Sé seo an chumhacht atá againne mar dhaoine Sé sin do mheon, do spiorad agus do shaoirse A chur i bhfeidhm déanaimse sin le seinnt ceoil le mo ghlór i gclubanna agus roinnt pubanna féilte chomh maith le tithe cairde Admháilim nuair a thiocfaidh sé go dtí taifeadadh go bhfaigheann mise é seo i bhfad níos deacra ní de bharr na bhfocla abairtí a dheirimse ach de bharr an fuaimniú fuinnimh atá mé ag iarraidh a chur amach ins an domhan ach tá mé óg tá sé ráite roimhe seo an dallamullóg a chuirim orm féin ó am go ham ach coinneoidh mé orm ag foghlaim agus beidh mé slán a chur amach ins an domhan ach tá mé óg tá sé ráite roimhe seo an dallamullóg a chuirim orm féin ó am go ham ach coinneoidh mé orm ag foghlaim agus beidh mé slán. Ceann de na fáthanna atá mise ag leagan focla síos ar pháipéar ná chun go mbeadh rudaí soiléir i mo shaol mo shlí níos éasca dá bharr seo go daonna mar go gcruthaím i nGaeilge mo dhúchas, mo thuas, an chéad teanga a tháinig amach as mo chlab gan stad go dtí go labhair mé le máthair an penguin orm a bhí an déistin nach mbeinn in ann ciall a bhaint ón teilifís go dtí ní bheinn ar bís. Buachaill beag mar mé is orm a bhí an straois gan bhfad caite gan mé ach 6 bliana d'aois d'fhoghlaim mé Béarla is níor lig mé duine ar bith síos mar sílim féin is mó teanga ab fhearr is má tá tú líofa is cuma fiú níos fearr seasann sé leat níos mó a thugann tú isteach agus sin é go díreach an rud atá mé a rá leat. Sé sin do mheon, do spiorad agus do shaoirse a chur i bhfeidhm déanaimse sin le seinnt ceoil le mo ghlór i gclubanna agus roinnt pubanna féilte chomh maith le tithe cairde. Admháilim nuair a thiocfaidh sé go dtí taifeadadh go bhfaigheann mise é seo i bhfad níos deacra ní de bharr na bhfocla abairtí a dheirimse ach de bharr an fhuaimniú fuinnimh atá mé ag iarraidh a chur amach ins an domhan ach tá mé óg tá sé ráite roimhe seo an dallamullóg a chuirim orm féin ó am go ham ach coinneoidh mé orm ag foghlaim agus beidh mé slán a chur amach ins an domhan ach tá mé óg tá sé ráite roimhe seo an dallamullóg a chuirim orm féin ó am go ham ach coinneoidh mé orm ag foghlaim agus beidh mé slán a chur amach ins an domhan ach tá mé óg tá sé ráite roimhe seo an dallamullóg a chuirim orm féin ó am go ham ach coinneoidh mé orm ag foghlaim agus beidh mé slán a chur amach ins an domhan ach tá mé óg tá sé ráite roimhe seo an dallamullóg a chuirim orm féin ó am go ham ach coinneoidh mé orm ag foghlaim agus beidh mé slán. Fair play do Nós. Go raibh 1000 maith agat Tommy, fair play dhuit! Nós!